Dalam Tuhan kita bisi pengaga, amen. Amen. Dalam Tuhan kita bisi pengelantang, ada amen. Amen. Dalam Tuhan kita bisi pengidup. Aram kitai sama sekali lagi. Kitai ba menua Sarawak, ba menua Malaysia. Kami diberi tempat dari Allah Taala. Puji Tuhan, puji Jesus Kristus. Tuhan jembah ya, nama ya siku aja ti pemadu tinggi. Amen. Nama Jesus Kristus, amen. Amen. Kita deka terus meri mulia ngagai nama Iya. Kita ulih duduk. Ya kita deka terus meri mulia nama Iya dalam kita ti ninga jaku Allah Taala enda lama agi. Aku deka ngangkatka enggau basa Reverend Dennis Imang datai ke mua ditu awakka iya kita ninga jaku Allah Taala hari ini. Reverend Dennis Imang. Terima kasih ngagai Tuhan Allah Taala kitai ke meri ke kitai peluang enggau awak endur kitai ke ulih gempuru ba disebut kitai gempuru besai laban kitai tu ari pupu penatai ari Lawas Limbang terus ke Lundu ke bisi ditu. Ba ti nuan meda ke jumlah populasi kitai 1.1 or 1.2 million Christian maybe we are just 0.1% of that population ke ditu tang kitai dipelaba ka aku Ke nyadika pengari ari sesebuah gerija tu mai gempuru tu ukai sena besai tang iya special laban kitai ulih ngayanka diri ke ari different denominasi sejarah kitai, kitai ulih begulai secara setubuh dalam Kristus begulai dengan gempuru besai ke kemari sehari tu ila. Nyadi puji ke Tuhan ke pengawa tu ke udah mujur diatur lalu meri terima kasih Pastor Melai, Pastor Graman, Pastor James, Reverend George, Pastor Raymond Abel enggau bala bukai ke bebendar amat ngadu ke utai tu. Aku ampit enggau terubah baum ngatur gempuru besai. Actually aku broke the law laban gereja kami ngelika meda maya nya we are still very cautious enggau aku laban aku berat ke kitai Iban mesti ka begempuru mesti ka berandau kitai ba rumah panjai kitai bisi ruai dua kitai berandau dua kitai ngempuru nya alai taja pa kitai ari bilik siti ari bilik siti 40 pintu rumah panjai siti. Diatu tang pala iya dibai ke ulu. Diatu ku ninga udah dibai ke Sibu. Orang ke empu nya enggai nyerah ke nya ngagai museum. Udah identified pala Alan Lee nya tadi. So ari taun 1853 je you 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 count sekarang tertutup ari semua berkat sekula enggau pemansang. Nyadi lebuh aku enggau bai Pastor Belai nya enggau nulung iya meri seminar ke bala pastor di sepiak nya di Senaning di Kalimantan. Bisi siku dua udah nguji tang orang madah. Kami enggai masuk kereja kita, kami ka masuk orang ke tu. Tang orang ke tu enda nunda negu orang nyin deh. Ha nya meh penyalah kitai. Nyadi siti kitai bansa balat tetanchang mayuh da adat tu, pantang larang tu, penti pemali tu. Lalu tu meh nyadika siti ari penekul dalam pengawa kitai bejalaika misi. Nyadi ketiga, mayuh sekeda udah nerima Tuhan sekula ba sekula mission lalu udah second third generation tang agi ka pulai ke Ejip baru lalu pulai ke Ejip enda ada nikal agi lalu enda dipeda. Keempat, bala paderi bala pastor ke biak-biak enda tentu ka ransing. Pansut ari pagung penyamai the comfort zone ka bejalai nyelidi ngagai rumah panjai tu ulu sungai laban tudah endang ari mit ke ba ba nengeri dasuh endang merinsa ba ulu sungai enda tan tudah nya alai utai tu is one of the challenges ke ditapi kitai diatu. Nyadi kelima sekeda tuai bansa kitai. Ke patut bekarap ke kitai nyadi ke role model mayuh sida iya ari segi iman ari segi pengarap ari segi kesaksian pengidup sida iya mayuh da dipeda ngelengka ke Tuhan. Nyadi kelima mayuh Kristian dalam gereja they still come to church every Sunday maybe never fail. Tang setengah-setengah pagan, Krismas intu gawai Dayak begawai antu tauka miring. Nobody can dispute bisi sijil udah dibaptis. Nya alai utai ke ketu is a real big issue ba bansa kitai. Kitai tai ke enggai ke aku mayuh tai nyumbuh banyak tai batang. Bisi pengarap tang nadai kualiti. Nya alai pasal uniform we thank God nadai ba dunya bukai baka Sarawak bisi perintah nulung kitai ngaga kereja. Nama kai enda manah uniform bisi ngaga deh. Tang dia setengah pagan. Agi setengah pagan nya ke deka ditambuh kitai. Laban ko Jesus, nadai orang tau nyembah Tuhan dua tiga iku. Iya ka rindu siku gedi siku. That is my worry. Laban iya madah sapa orang ngelala aku ba mua mayuh aku ngelala ba mua Apai di surga. Enti iya enda ngelala aku ba mua mayuh, aku enda ngelala iya ba mua Apai. Whoever denies me before men, I'll deny him before my Father in heaven. Reti nya, mayuh endar utai ke dikereja kitai ba mua orang mayuh publicly, openly. We declare our renunciation of faith in Christ. And we declare openly that we have now become pagan. Nya ke peda aku. Tu utai ke diajar Jesus. Ti kita openly publicly ketika deny me before men, I will deny you before my Father in heaven. Nya alai ketuai gereja the next ban ko munyi ko aku tadi manah rumah gereja uniform bisi gaga tak pengarap iman kusung nadai mission nadai vision nadai church planting kusung you fail to become a church. That's right. Without mission, without vision, without direction, without church planting, kusung gereja. Bengkak. Amat manah laban uniform bisi gaga. Nya alai lawa kerubung tanda perisi ragak dua riang tan pan suah enda bulih sepudung munting. Dia bisi Limbang ditu dah. Saya kumbai ku pasta jering tu nya. Nyadi ketuai gereja Iban this is time with this book I don't know how do you call it whistle blower tauka nama siti agi uhh something kitai have been lamenting kitai have been uhh quietly Di lamun laban enda berani mansut ba too sensitive. Aku udah mansut ke tu. Sapa ka argue argue lah dia. What are we going to do next? Nya alai utai ke patut dikereja tu, gereja Iban leaders should get together. We must come with a collective decision on certain issues. Laban enggai nyadi kitai ngasuh bala Iban tu ngaga teologi kediri empu, ngaga doktrin kediri empu, they come up with their own version of Christianity ti nuan enda ulih nerima nya. Tang nama nuan enda ulih nerima, nuan ke enda bejaku deh. So munyi ka sapa bisi ku macha quotation tadi um the greatest defeat is not. Because we don't fight, but because good people doesn't want to speak up. Nyadi tu meh cabaran kitai ke patut diputarka kitai ba rebak kitai ke dudi. Nyelai pulai ngagai bup mesti ka meli tu kita. Ha, puji Tuhan kemari aku Datuk Amar telefon madah aku ka meli mayuh kopi man ka disibur ke bala orang. Nya alai ti menteri ka meli kita enda enda beli tu. Anang bekunsi-kunsi laban kita ka highlight utai dia. Tu first edisi enda nemu bisi enda second third edisi ila tang tu is a whistle blow. Kena kitai mungkal randau jaku kitai ke selalu enda ulih mansut ke tu laban tu sensitif takut ke orang enggai meri grant enggai meri projek enggai kereja tai baka nya. Tu iya. Nyelai kita meda ba isi bup tu panjai tu diri tu how many minutes more I still have? Ha ku enggai ke jam aku ngelebih ke nya laban ke deka dibacha kitai ditu. Um iya nya kita meda utai ke disebut aku da ditu iya nya pasal enda enda makai tu neh. Lebuh kita meda nya dia neh um. Berapa iti topik? 12 iti topik enggau penutup. Em. Nya meh utai ke tang aku ka nyebut kita the highlight utai ke nyadi nya ba manuk. Bedau ku nyebut miring ku nyebut manuk. Nemu utai pasal manuk. Enti kita meda uhh cover tu. Anak aku very imaginative nya ngambi degree ba graphic design. Iya iya asuh aku can you come up as a drawing for the cover of my book ko aku. Okay ko iya. Lalu deh gaga ke iya kesan kesan pan weh teken dua reka piring. Keresang. Berapa iti nya dia gaga iya 5 iti lah enda tujuh. Nyadi ba atas nya manuk sabung. Okey laban kitai Iban nadai ulih ngereja pengawa mit besai ti nadai manuk. Manuk kena bebiau, manuk kena pengenselan. Nya alai manuk tu lambang agama adat lama kitai Iban. Lebuh manuk tu ulih ngangauka antu datai ngabang. Manuk tu ulih bejadi muai utai ke mali. Manuk tu tau nganti babi ti nadai babi dua iku manuk ba kaki empat iti. Manuk tu kena orang betaruh ti sama enda nemu sapa alah sapa menang, manuk da sabung enda da sampi ka. Nama ke empu alah nya nya meh ke salah nya reti ne. Manuk tau kena ngaga nama anak ti anak nya tadi selalu sakit manuk da sapi dasuh mantuk tumbuk tiga iti da gaga ke nama iya ke te pantuk manuk nya meh nama baru anak nya. Ti indu enda bulih ngambu iya betubuh bisi enda nemu sapa orang ke beleman ku iya manuk nyadi ke apai anak nya kena pansut ke kandung ti kandung enda pansut budi ku nya. Jalai besai enda guna enggau manuk sebedau orang ditumbak ke manuk da sayat baka ti manuk bisi semengat nyadi ke ulun da ba sebayan tadi. Jalai manuk kena muai tai ke mali. Orang ke datai nya mimpi nya. Makai bala manuk enggai ke enda nemu berunding meh mina nemu kair pantuk. Makai lintan manuk enggai ke bebal mun ti bebal enda pandai sekula. Ni enda mayuh chugit manuk enda tau pakai enggai ke selalu entudi numpang orang berari-ari. Bacha tu ah mayuh. Toli apa nanya Kerry Toli ari gereja Brethren. Bisi ampit kami ngelika enggau numbuhka SIB ka. Si. Nya alai patut kitai begulai baru nang chak kediri agi. Orang mission meri ulih begulai, kitai enda ulih begulai. Nya alai roh segala burung mesti ka diketas ari kitai. Amen. Nyadi reti nya bala SIB tu baka GPS meh reti sida tu. Pastor, GPS. Nemu kita neh. Anu perlu panjai lah nangka nya aja. Not a marriage for convenience tu. Tang iya amat dalam Tuhan sida tu. Kereja pengawa. Bansa Iban. Laban ke nya nyidi ngagai utai ke sejarah kelia. Orang ke meri kitai bansa orang Beketan meri kitai nama bansa tu kumbai bansa Iban. Ba bansa Beketan, Iban reti tu orang kampar, immigrant. Nya reti Iban, kampar. Lalu sida orang kampar tu nyeging bansa orang asal lalu ngambi menua nya ke empu sida iya empu. Actually not a very keti kitai nyebut nya neh, enda manah enda nama Iban tu ti nitihka ba Beketan. Tang boleh pa boleh buat, kitai tu datai nyeging orang kitai empu dan lebuh aku beratika sida orang Israel kelia datai ari menua Ejip berapa iti. Tu tadi ari pengawa gai discipleship gai pemuridan ku sida iya dikuat dalam Tuhan sida iya ngelala sapa Jesus Kristus ti bendar eh laban sida iya enda ngira gereja. Eh ingat menyadi, ukai kitai ti bempu gereja, tang gereja di dalam dunya tu diempu Jesus siku aja. Amen. Enti becerita menyadi ari pun tu mungkin lain cerita iya, tang pengujung cerita kitai semua nya beujung enggau Jesus Kristus. Taja pen chara kitai enda sama, penyembahan kitai enda sama mungkin, liturgy kitai enda sama, tang. Elisha ke tadi ke bulih bulih berkat dua kali lipat kuasa Allah Taala nya tadi. Kesatu kitai udah meda iya kelalu amat. Iya bebenar datai ke pengujung dalam ministri iya enggau Elijah. Dalam pengidup kitai orang Kristian, kati ku kitai? Kadang iya kitai bendar angat asai iya lebuh maya ke gempuru mayuh beketu, maya rally, maya maya kitai terubah iya nerima Tuhan. Bendar. Sekeda bala kitai nya tadi baka ke bendar lebuh diberi tanggungjawap, lebuh diberi pangkat deh, lebuh dikelala, lebuh dipeda. What about lebuh ke enda? Lebuh ke enda enda nyadi ari jawatan kuasa, nadai diberi pangkat, nadai diberi pengawa. Dini kitai. Pulai ari rally, pulai ari gempuru, dini pengarap kitai. Elisha iya bebenar sampai ke pengujung pengidup Elijah nya tadi, iya nitih Elijah. Oh dalam iya ke nitih Elijah tu tadi, iya nitih Tuhan. Nya bala menyadi berunding kitai. If God is so serious enggau kitai deh, Allah Taala bebendar enggau kitai sampai ke iya mati nadai kala nadai ba pekara bukai. Allah Taala Tuhan kitai Jesus Kristus nurun ari serega ninggalka mulia mati ketegal kitai ti bedosa tu. Iya bebenar amat rinduka kitai. Sepengabis pengidup iya. Berunding aja ke nya bala menyadi. Enti ati kitai enda tetegu, enti kitai enda nyabak ketegal pengerindu ti bensentu. Enda nemu agi aku nama. Nama nya asai tauka emosi ke bisi dalam dalam kitai. Laban Allah Taala ti bemulia ninggalka mulia Iya, endang Tuhan ti ngaga kitai. Rindu ke kitai ti nadai guna, nadai reti laban dosa ke patut diukum. Tang Iya mati ketegal kitai. Pemesai pengerindu Iya. Nyadi nama respon kitai ke pemesai pengerindu Allah Taala tu tadi? So Elisha iya bebenar, Aku deka enggau nuan, nadai utai ulih nyarak aku ari nuan, nadai utai ti ulih ngasuh aku ninggalka nuan. Elijah enggau Tuhan. Sampi aku lalu ngarapka nya sampi kitai mega kitai bebendar enggau Tuhan. Nya alai ti kedua kitai meda ba pengidup Elisha tu tadi kebuah iya bendar enggau Tuhan kitai meda bisi siti siti ke kunchi iya. Alu ke kunchi tu kitai meda iya dalam pengidup enggau pengawa Elijah Elisha tu tadi. Bagi tiga ayat 11. Dua Raja bagi tiga ayat 11. Sekali, lebuh Elisha pulai ngagai Sunem, Aku macha baru. Maybe manah agi ari ayat semilan. Okay. Dua Raja bagi tiga ayat semilan meri konteks iya. Nya alai raja menua Israel, raja menua Judah enggau raja menua Edom lalu mupuk. Lebuh sida udah bejalai tujuh hari, sida suntuk ai. Sida nadai agi ai. Ke bala sida empu enggau ke jelu ti mai keresa sida. Mati kitai tu, ku Raja Joram bejaku enggau nyawa tinggal. Tuhan udah nyerahka kitai tiga ngagai raja menua Moab. Mati kitai tu. Raja Jehoshafat lalu nanya, Kati bisi nabi ti tau diasuh kitai betanya ngagai tuhan ditu? Bisi orang ke tau besampi meh. Siku pemesai ari bala soldadu Raja Joram lalu nyaut, Elisha anak Safat bisi ditu meh. Iya udah bekereja nyadi penulung Elijah. Iya endang amat nabi, ku Raja Jehoshafat bejaku. Nya alai raja tiga iku nya lalu mansang ngagai Elisha. Ba utai-utai dalam translation tu enda enda tentu ngam endar, enda enda tentu nyemetak. Tang dalam translation dalam jaku original iya, iya madahka Elisha tu udah mela Elijah. Mela in some very simple way, iya udah nuchi jari Elijah, pia ku iya. That means to say, Elisha tu iya udah mela enggau baruh ati. Iya ngereja pengawa ke dipeda orang bukai tu tadi pengawa ti nadai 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 status. Oh no Kuala Lumpur very next month but next week to be in Perlis. Tuhan manah. Madah agi orang sepiak Tuhan manah. Tuhan manah. Lalu pemanah Tuhan ti ngempung kitai begulai. Pemanah Tuhan ti ngasuh tiap-tiap iku bala kitai datai ari menua siti ari menua siti lalu betemu ba nama endur tu? SCS Kuching. Kuching nah. Okey, lalu betemu ba ACS Kuching ditu amat. Padang udah sepiak amat pia. Okey. Tang pertemuan kitai kali tu ukai semina betemu endang manah kitai senyum, kitai ketawa, kitai betabi jari, kitai beberap enggau pangan diri laban lama nya neh. Lama. Ya, kitai enda begulai tang lebih agi. Lebih agi lebuh maya kitai begulai tu. Peratika tema kitai. Nama tema kitai? Satu, dua, tiga. Gelumbang baru aku nyebut gelumbang baru kita nyebut meri pangka ti besai au. Sebut, Gelumbang baru! Gelumbang baru! Gelumbang baru! Nama reti gelumbang baru ba kitai? Nama reti gelumbang baru ba musim tu ba kitai? Udah lama kitai enda begempuru begulai. Ketegal kubit, udu nyubit. Amat enda. Sapa kala ngechubit kubit? Kala. Ya, ketegal kubit nyubit orang lalu nya ti ngasuh ukai kitai ditu aja dunya mega enda ulih begempuru begulai ba siti gerija. Ba local church. Nama kebuah? Nangi, takut, rawan. Tang malam tu leka jaku Tuhan madah ngagai kitai. Leka jaku nama kebuah leka Tuhan meri tema tu ngagai kitai iya nya tu. Gelumbang tu ukai gelumbang ti biasa-biasa. Padang Resbian ukai gelumbang ti biasa. Gelumbang tu ukai gelumbang ti rauh-rauh didinga kitai ngagai tebing lebuh kitai ngagai tebing tasik. Tang gelumbang tu kitai pechaya ke tu meh gelumbang Roh Kudus ti mai pengubah ngagai bansa enggau menua kitai. Kitai ninga mayuh orang besampi ke menua kitai. Mayuh orang besampi benubuatka menua kitai. Berapa taun aku udah ninga utai tu. Ya, indah baru tu, puji Tuhan menyadi kitai ari South Africa ditegu ulih Tuhan. Tuhan madah, utai diatu Tuhan deka bekereja pengawa ti besai ba menua kitai tu. Wow! Tu enda nyalah-nyalah baka ni gambaran tu. Gambaran tu baka orang indu ti udah semilan taun, semilan taun, semilan bulan. Lama kai lebuh 9 taun nya lah. Bekeli nya bishop 9 taun lah. 9 bulan udah datai ba maya iya diadaka oleh Tuhan. Amin. Udah datai maya iya diadaka Tuhan. Nama reti tu dah? Reti leka jaku tu iya nya Tuhan deka ngereja utai ti besai ba menua kitai. Amen. Amen. Sebut leka jaku, Tuhan deka ngereja utai ti besai ba menua kitai. Tuhan deka ngereja utai ti besai ba menua kitai. Tang nama utai ke patut dikingatka kitai ba bup Isaiah 43, ba bup Isaiah 43 ayat ke 18 ngagai 19 nyebut utai munyi tu. Aram kitai macha nya begulai. Satu, dua, tiga. Tang ko Tuhan bejaku, Anang ingatka utai ti udah nyadi menya, tauka berundingka utai ti udah nyadi dulu kelia. Stop dia kita au. Nama reti nama leka jaku nya madah? Anang nama? Ingat. Anang ingatka utai ti udah nyadi utai ti udah, utai ti kelia, utai ti lama. Ya, lebuh kitai bejalai, kala orang orang bejalai merening ke belakang? Kala ke enda? Enti sida bejalai merening ke belakang nama utai nyadi? Tepantuk, teterap, tetingkap, tetingkap, tai ukui dia enda meh temu iya, kena indik iya ngena iya. Okay? Tang leka jaku Tuhan madah ba peratika nya ba kitai tu jaku Tuhan. Lebuh maya kitai bejalai, ya, pejalai kitai tu jauh. Tang kitai nemu musim nya. Anang merening ke belakang. Ayat ke 19, satu, dua, tiga. Peratika utai ti baru ti deka dikereja Aku. Utai nya benung nyadi, lalu kita udah meda utai nya diatu. Aku deka ngaga jalai raya nengah menua puang lalu meri kita ai sungai di menua puang. Nama utai dipeda kitai dia? Iya ke nyadi ke semaya ke Tuhan, peratika, Tuhan ngereja utai ti baru diatu. Padah ngagai jiran kitai sedia, Tuhan deka ngereja utai ti baru. Tuhan deka ngereja utai ti baru. Iya ti lama udah nadai agi. Iya ti lama udah nadai agi. Iya ti baru udah datai. Iya ti baru udah datai. Sengkining peda nama utai ti benung nyadi diatu. Ya, dinga nama utai ti benung nyadi ba menua orang bukai, ba menua bayak nya jiran kitai, bayak ke dini asal kitai nemu muka nama-nama berita. Kitai ninga utai ti nyelai dikereja Tuhan diatu. Amin. Tuhan nama tadi? Ngereja utai ti nyelai. Ya, nama reti jaku utai ti nyelai? Utai ti ngalitka ati kitai. Utai ti enda difahami ulih kitai, enda ditemu ulih kitai. Lebuh Tuhan ngereja nya, nya terkumbai kereja ti nyelai. Tang nama utai ke ngasuh kereja kitai? Aku deka peratika jaku Tuhan dia madah nama semaya enggau kitai, Iya deka ngaga jalai raya nengah menua puang. Padahal sepiak Tuhan deka ngaga jalai raya. Tuhan deka ngaga jalai raya. Nengah menua puang. Nengah menua puang. Bah, nama reti nya dah? Reti nya ba kitai. Reti nya ba pengidup kitai. Laban leka jaku Tuhan dia madah, Tuhan deka muka jalai, deka ngaga jalai. Jalai ke sebelah jalai ba pengujung iya peratika nengah menua puang meri kita ai sungai di menua nya. Ai sungai bejaku pasal nama? Pengidup. Pengidup. Dini-dini ai bisi, dia bisi pengidup. Enti dia disemaka baka menua puang, nama reti jaku menua puang? Nadai utai. Menua ti nadai ai. Menua ti nadai ai. Menua ti bepasil, nadai utai ka tumbuh dia. Ngagai bala ti teleba ngagai menua bepasil, nemu ti ku aku. Okay, endang amat. Pedis deka meda baka kayu kitai ditu. Nya iya, tang peratika leka jaku Tuhan dia madah, Tuhan deka ngaga jalai jalai ke kitai nengah menua nya lalu ukai jalai aja, Iya mega meri ai ngagai kitai. Amin. Iya mega meri ai ngagai kitai. Tang peratika, Okay, baka ni ke chara kitai deka nerima mulia Allah Taala nya? Peratika ba Isaiah. Peratika ba Isaiah 40 ayat ketiga ngagai kelima. Peratika nya. Aram kitai macha begulai. Satu, dua, tiga. Ko munyi nyawa ngangau, Sediaka jalai di menua puan ke Tuhan, gaga jalai di menua nya ke Allah Taala. Tuhan bejaku enggau kitai. Nama jaku iya dia? Sedia. Sedia ke jalai. Amin. Keempat, satu, dua, tiga. Tambun semua lebak, tumpul ke semua munggu enggau bukit, rata ke semua menua ti belenga lengguk. Okay. Leka jaku Tuhan dia madah, gaga jalai ke iya. Gaga jalai padah enggau sepiak, gaga jalai ke Tuhan. Nama reti nya? Sediaka ati kitai. Anang ngasuh penekul penanggul ngasuh jalai raya teka digaga Tuhan nya nyadika penekul. Amin. Legi kitai meda nama penekul, nama roadblock nya. Ya, nama penekul nya? Kitai meda iya siti-siti lagi nitihka leka jaku Tuhan. Kitai ngupas jaku Tuhan, kitai merening leka jaku Tuhan, ukai utai ti direka kitai. Amin. So nama reti leka jaku dia madah, okay, tambun semua lebak, tumpul ke semua munggu enggau bukit, rata ke semua ti belengga lengguk. Nya baru Tuhan deka nama? Mulia Iya, mulia Tuhan deka deka diayan ngagai kitai. Perati jaku tu menyadi nya. Nama utai ke kumbai bukit diasuh Tuhan tumpul ke kitai? Bukit selalu bekaul enggau penanggul. Bukit selalu nanggul bechampur enggau utai ke masalah kitai ba pengidup kitai. Tang ulih kitai ngenalamka nya mimit mega. Bukit tu mega bejakuka pasal utai ke dikarap kitai ti salah. Bisi orang kedua iya arapka Tuhan Jesus, arap mega ke mm. Nama nya dah? Arap ke Tuhan Jesus, arap mega ke manang, arap ke Tuhan Jesus, arap ke mega pentik, arap ke Tuhan Jesus, arap ke mega ke. Sepiak Bible, sepiak utai siti. Rajuk kini, pengaruh kini aku ka ngagai Kuching enggau orang gempuru din, ngagai gempuru Kunjan. Nama pengawa kin orang gempuru besai tang mesti ngemai nama selalu dibai orang. Sakang 1000. Ninding bulu kenu ka. Nama tekena orang ninding bulu nya dah. Ya. Nya ulih nyadika siti bukit. Tang Tuhan madah, Tumpul ke bukit nya. Kebuah Tuhan Jesus datai. Nama kebuah Tuhan Jesus datai? John 10:10 b. Ngai pengidup. Iya datai meri kitai pengidup lalu pengidup ti belimpah-limpah. Amin. Pada Mesia, Tuhan Jesus besemaya meri pengidup belimpah-limpah. Tuhan Yesus besemaya meri pengidup ti belimpah-limpah. Lalu lebuh kitai nemu leka jaku tu, ya, agi mega ba John 10 dan tu A. Nama pengawa Sitan nya datai deh? Ngerumpak, ngenchuri, Churi, munuh, ngerusak. Ngerusak. Iya disebut Petara dunya tu ti mampul runding mensia ngasuh sida nya enda nemu pengamat. Laban enti sida enda nemu pengamat, nama penyadi? Penyadi iya agi diikat. Penyadi iya bukit nya kada enda tindik setindik dah. Bukit penanggul nya. Enda iya? Tang kitai madah, kitai nyebut ngagai pangan diri malam tu, kitai deka nama? Nama enggau bukit? Numpur. Ingat agi, bekeni ke kitai enggau bukit? Numpur. Bekeni kitai enggau bukit? Tumpul ke iya. Okey, udah uji nya bukit udah nya siti uhh. Munggu, bekeni ke kitai enggau munggu dah. Rata ke. Nama utai kembai munggu, tinggi baka bukit atau ke enda? Enda. Oh enda. Okey, bukit nya nya nyangka ketara enggau dipeda orang. Munggu nya enda entu ketara, tang nya mega agi nyadika penekul, penanggul. Nengah lebuh Tuhan deka ngaga jalai raya berekat. Padang terus dia, buai semua Buai nama? semua bukit Munggu. Utai ti kumbai kitai mit, mimit. Ya, tang anang utai ke mit kitai mimit nya, nya ulih nyadika penekul nya. Nya alai lebuh Roh Kudus madah nerang ngagai kitai pasal pengidup kitai empu, malam tu kitai madah, Tuhan ampun aku. Beresi ka aku. Amin. Amin. Nama agi jalai belenga lengguk, nama reti belenga lengguk dah? Enda rata. Enti kitai mai muto kitai nengah jalai belenga lengguk, bekeni ke jalai nya? Jengkak-jengkak. Ya. Baka orang ke jingkak-jingkak lama tu ai. Okey. Tang leka jaku Tuhan madah alus ke pengidup ngelempu, alus ke jalai nya. Amin. Amin. So nya alai kitai madah ngagai diri empu laban kitai deka meda ke meda nama jalai raya Allah Taala digaga Iya ngagai pengidup kitai, ngagai bansa kitai, ngagai menua kitai, ngagai rumah panjai kitai. Amin. Wow! Pegai pengamat leka jaku Tuhan nya. Lalu lebuh kitai udah ngereja nya, nama semaya iya baris kelima? Semaya iya, Iya deka meri kitai mulia Iya. Amin. Tuhan deka meri kitai nama? Mulia. Mulia Iya. Ya, mulia Iya. Disemaya ke Tuhan ngagai kitai deka diempu kitai. Ukai semina didinga kitai aja, kitai nyebut, O Tuhan meri kami bulih mulia Iya. Sampi Tuhan Jesus ba Injil John 17, Apai aku udah meri sida iya mulia mulia nuan ngagai sida iya. Kitai semina ninga tauka macha aja, tang sampi aku, sampi aku Tuhan, kami enggai semina ninga aja. Kami enggai semina nemu John 17 nya, tang kami deka ngasai ke iya Tuhan. Sebut ke jaku ngasai ke iya Tuhan. Ngasai ke iya Tuhan. Wow. Bala ditu bisi ari South Africa. Ngasaika mulia Allah Taala. Sida iya ngasai lebuh mai kami tiga kin menyaksika pasal Melai enggau pasal James, menyaksika bekeni ke Tuhan mulia iya dinyataka, diayanka ngagai pengidup sida iya. Kati Tuhan sebaka? Sebaka. Sebaka. Baik nya dini-dini dua, Tuhan sebaka enggau kitai. Udah nya nama agi utai ke patut dikereja kitai enti kitai deka meda mulia Allah Taala datai ngagai pengidup kitai, ngagai bansa kitai. Ingat tu musim ti baru. Utai ke sampi kitai ba musim ti baru tu meri tangga ti besai. Tang nama nitihka prinsip leka jaku Tuhan, ngemaruhka diri, padah bala sepiak, ngemaruhka diri. Ngemaruhka diri. Ya, lebuh kitai ngemaruhka diri, tu semua kitai nemu ba dua bansa Israel. Ba dua bansa Israel, bab ketujuh ayat ke-14 ngagai 15. Leka jaku ditu madah, Satu, dua, tiga, aram macha begulai. Ngemaruhka diri, besampi ngagai Aku, lalu nungkaka jalai sida ti jai. Nya baru Aku deka ninga sida ari serega, lalu ngampun dosa sida sereta ngeraika menua sida. Sik peratika ke jaku ditu, enti nembiak aku, ya, nembiak aku ngemaruhka diri besampi ngagai aku, lalu ngelengkaka jalai sida ti jai, ingat jalai tadi, jalai ti bukit-bukit, jalai ti bebunguk-bunguk, jalai ti belebak-lebak, jalai ti nama siti da belengguk-lengguk. Ya, enti sida iya ngelengkaka semua utai nya, enti sida ngelengkaka utai nya, ya, lalu nama leka jaku Tuhan dia, nya baru aku deka ninga sida ari serega, lalu ngampun dosa sida sereta ngerai ke menua nya baru. Amen. Wow! So, nama utai ke dipeda kitai ditu? Ya, kitai belajar ngemaruhka diri empu. Padah enggau sepiak, ngemaruhka diri empu. Ngemaruhka diri empu. Ngemaruhka diri empu ba mua Tuhan. Amin. Ngemaruhka diri empu ba mua Tuhan. Anang nama timbal ngemaruhka diri. Ninggi ke diri. Ngeninggi ke diri. Sumbung. Ya, mayuh orang kedua laban kelalu deka tinggi. Orang deka ngelingi kediri empu nya deka dikemaruhka agi lagi. Amat enda? Tang peda pengamat nama semaya jaku Tuhan ngagai kitai. Lebuh kitai ngemaruhka diri, Tuhan deka ninga. Maya kitai besampi, Tuhan deka ninga. Nama nama uji ayat ke ukai semina ninga aja ayat ke seterusnya ke 15. Mata aku deka tebuka lalu pending aku deka mendingka sampi ti diberi ba endur tu. Haleluya. Tuhan deka nama tadi? Iya deka ninga, mata Iya tebuka deka meda kitai. Lebuh mata Tuhan tebuka, nama pengawa nya dah? Iya tebuka ukai semina meda apa iya meh sekasi iya selalu nya. Adakah baka nya ko iya? Enda, lebuh iya meda kitai, iya ibuh ke kitai, iya ngemata ke kitai. Bayak ke kitai tinduk menung tinduk, Tuhan dah enda tinduk. Bayak ke kitai dani, Tuhan mengkang dani mega. Reti jaku nya, siang malam Tuhan mengkang ngemata ke kitai. Iya meda kitai. Amin. Amen. Endang amat, kuasa pemetang datai, enchuri, munuh, ngerusak. Tang Tuhan ti enda tinduk, Tuhan ti enda ngantuk, Iya ti ngemataka kitai belama. Jari Iya mengkang ngelindung kitai. Padah bala sepiak, ngelindung aku. Ngelindung aku. Aku enggau kami sebilik. Aku enggau kami sebilik. Deka dilindung ulih Tuhan. Deka dilindung ulih Tuhan. Aku. Aku enggau kami semenua. Aku enggau kami semenua. Deka dilindung ulih Tuhan. Deka dilindung ulih Tuhan. Menua Kuching. Menua Sarawak. Menua Malaysia. Deka dilindung ulih Tuhan. Amin. Gaga kitai dilindung Tuhan. Lebuh tu Tuhan ngelindung kitai nama utai ti ngut. Haleluya. Lebuh Tuhan ngelindung kitai nama reti jaku nya. Shalom enggau kitai. Peace enggau kitai. Aman enggau kitai. Ka kitai meda menua kitai kachau gilau. Kuasa pemetang ti ngereja nya dah. Enda iya laban nya iya pakal, pakal ngereja nya. Tang Tuhan Jesus ngagai tiap iku kitai ti manggai ngelempai ke pengidup kitai ngagai Iya, Iya mega pakal ngemata ke kitai. Ma ngemata ke kitai, ngelindung kitai ari semua utai. Udah nya poin ke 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 si nama ti patut dikereja kitai kitai enti kitai deka meda mulia Allah Taala datai ba musim ti baru tu ba gelumbang ti baru tu ya iya nya kitai mesti nama ba Joshua tiga ayat lima satu dua tiga. Joshua lalu madah ngagai orang mayuh, Tuchi diri empu, laban pegila Tuhan deka ngereja utai ti besai. Nama reti deka jaku nya? Tuhan ngasuh kitai tuchi. Tuhan ngasuh kitai kudus. Ukai nama timbal tuchi, nama timbal kudus. Kamah. Kamah! Padang ba sepiak Tuhan enggai ngasuh kitai kamah. Tuhan enda ngasuh kitai kamah. Ya. Anang kamah runding, anang kamah ati, anang anang kamah pengawa. Nya utai kamah ne ya. Kitai Iban pandai nerangka ati ti kamah. Disebut beketu ati ti bulat, ati ti. Bekutu ati ti nama agi. Bebulu. Ti benci ati ti nama agi. Ransi. Ya. Mayuh macham pandai kitai nerangka ati ti baka nya ya. Aku tak bebulu ati ku meda siku nya. Kemaya mai kala ku meda ati iya nya bebulu. Ya. Amat enda? Ya, nya pengidup kitai. Tang leka jaku Tuhan madah tuchi ati kitai. Indah leka jaku Tuhan madah ba tu ti bantu madah tutus ati kitai ku iya. Neh ya? Tutus ati reti nya ngasuh pengidup ti kamah. Ati ti kamah nya dibuai abis, dibuai lengis. Amin. Nama kebuah? Laban utai ti beguna ditemu kitai, kitai mesti ngeluruska diri empu ba mua Allah Taala. Amen. We must align ourselves with God. Kitai mesti ngelurus. Lebuh kitai ka ngeluruska diri empu, kitai mesti tuchi, kitai mesti beresi. Amin. Sapa ti nuchi beresi kitai? Ukai ngena sabun fake iya. Ya, sapa ke nuchi beresi kitai sapa balik tadi? Sabun nama kena kita tadi? Ya. Dettol. Okey. Ukai ngena sabun Dettol kena kitai dah. Tang leka jaku ditu kena kitai nuchi diri empu iya nya darah Jesus Kristus. Amen. Amin. So ngagai tiap iku kitai ti ninga malam tu, awakka kitai ngangauka Tuhan Jesus, Tuhan darah nuan nuchi beresi aku. Semina darah Jesus nuchi kitai. Darah Jesus Kristus nguduska kitai. Darah Jesus Kristus ti ngasuh kitai menyana. Enti enda, ati nya ti agi bebulu. Bulat. Ati nya ti agi. Pedis, enseriban, bulat nya neh kemaya kala meda ati orang bulat. Tang nya sema iya. Nya alai kitai datai ngagai Tuhan, padang resepiak datai ngagai Tuhan. Kitai nguna Jesus, darah Tuhan Jesus kena nuchi, kena beresi. Kena nguduska pengidup kitai. Amin. Haleluya. Lalu dinga udah nuchi beresi kitai, Tuhan deka ngereja kereja ajih Iya. Padah bala sedia, Tuhan deka ngereja kereja ajih Iya. Tuhan deka ngereja kereja Nama ajih reti Iya. leka leka jaku kereja ajih? Reti leka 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 jaku kereja ajih iya nya kereja ti enda ulih dikereja kitai mensia tu. Enti. Amai ke jari kitai ngagai pangan diri. Padah ngagai orang ti ngimbai nuan, Tuhan merekatka nuan. Tuhan merekatka nuan. Tuhan merekatka nuan. Iya. Chukup mudah deka nyadi berekat iya pun jaku Tuhan merekat ke nuan dia kitai belabuh. Amen. Haleluya. Nyadi menyadi waktu kitai Iya ke mayuh amat beguna malam tu iya nya jaku Tuhan. Amen. Jadi aku enda ngambi masa ti panjai. Jadi aku deka keterubah iya ke chukup beguna malam tu iya nya Allah Taala Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amen. Jadi pasti nya tentu nya aku ngarika bala exco enggau komiti pengatur pengawa gempuru besai dalam taun 2024 tu. Betul jaku Pastor James tadi, lebuh kitai ngatur gempuru tu, kitai start enggau pusu banjet memang nadai. Nyadi kitai nemu gempuru besai nyadi ti bejaku orang nginjau jaku orang bukai udah bejalai chukup jauh mayuh cabaran datai ke kitai meda munyi orang tadi. Segan hidup mati tak mau orang. Tang kitai anang ngamitka jaku tu. Tiap kali kitai meda utai ti nyepulak-pulak nya tadi, Tuhan deka ngidupka iya. Amen. Nya alai aku bisi pantun diberi aku ngagai kita. Pantun tu diambi ari Bup Kudus. Ari nama nya tadi ari Pengkhotbah semilan ayat empat. Mayuh translation dia kitai meda tapi aku tertarik enggau translation ti madah ngitu ku iya madah selama hayat di kandung badan selama itu ada harapan. Okay. Bukankah anjing hidup lebih bahagia dari singa yang tak bernyawa? Ini sangat mendalam. Baik pulai renungkan malam tu lagi. Jadi mungkin malam pila aku deka nerang lebih dalam agi apa maksud dalam jaku Tuhan. Jadi kitai meda nyadi utai ti udah nadai agi harapan ti Tuhan meri nafas ngagai iya, iya deka angkat. Amen. Jadi nerima. Lalu bala menyadi, we can give without loving. Alright? But we cannot love without giving. So malam tu bala menyadi. Mayuh utai ti deka dibayar kitai lebuh kitai ngaduka uhh gempuru besai ke baru diadu kitai udah sejak lima taun ke udah lalu. Nyadi kitai bepun ari zero budget. Tang puji Tuhan, pengawa tu ukai kediri aku empu, pengawa tu ukai bishop kitai Dato Dana, pengawa tu ukai presiden gempuru besai kitai Pastor Win Melai Melingau lalu semua raban komiti tang semua kitai kediri tu sama ngereja pengawa ti gempuru besai tu. Nyangka kita enda enggau secara langsung. Okay. Udah berapa bulan bala ke bertungkus lumus nyendiaka semua utai tu sida worship teams, ushering, sida iya berkali-kali sida iya bermesyuarat, baum, betemu. Kadang-kadang iya ke udah belaki bebini, ninggalka laki, ninggalka bini meh nya, ninggalka keluarga kitai. Tang ari pengagit ati sida iya, ari sida ti deka meda gelumbang baru pangka ti besai, sida iya meri komitmen ti naka iya. Nya alai bala menyadi, kitai ke nadai terlibat, kitai ulih terlibat. Ari kitai ti meri. Meri dikena kitai ngatur tu gempuru besai tu. Nyadi aku deka madah ngagai kitai bala menyadi kitai enda deka bepanggai ari orang luar. Awak ke bepun ari kitai empu dulu. Bangsa kitai engka angkat lebuh kitai ngembuan ati ti rindu meri ngagai Tuhan. Orang ti nanam mimit deka ngetau mimit. Orang ti nanam mayuh deka ngetau mayuh. Lalu jaku ke diberi ngagai kitai ditu bala menyadi taja pen tadi aku udah madahka kewajipan setiap orang Kristian asal iya madahka dulu orang Kristian iya enggai jadi enda meri ngagai Tuhan perintah Allah Taala awakka bisi dikena kitai ngereja pengawa ke Tuhan ti ngerembaika perintah Allah Taala awakka perintah Allah Taala nyadi ba dunya tu nyadi ba bangsa kitai nyadi ba tanah kitai baka ke di serega didin. Nya alai bala menyadi tang jaku tangkan aku enggau bala kitai ransing meri. Rindu meri anang enggau pechah ti segera kitai bedau sempat meri malam tu iya bisi dipaparka agi bisi uhh nombor akaun gempuru besai awakka kitai nyukung. Dikena kitai ngaduka gempuru besai taun tu enda lama agi di Kuala Lumpur. Udah nya bisi gempuru besai mungkin kitai enda nemu nyangka 10 kali besai ga ditu laban nya gempuru besai bala menyadi tang anang meri enggau tegal. Kitai meri sebaka ke enggau Abel. Abel meri piring dagin ti lemak, dagin ti manah, lalu Tuhan ngerinduka pemeri iya. Anang meri baka kita ke meri ke orang ke ba kaki lima nya. Okay, meri seringgit 2 ringgit kena beli gula batu pen enda chukup. Diatu semangkuk mi mungkin 8 ringgit di Kuching ditu tauka lebih agi ari nya. So, Ba malam tu bala menyadi, kitai meri enggau pengabis iya. Jaku Tuhan ukai jaku aku, beri enggau pengabis iya. Tang anang meri enggau pejal. Nya alai aku deka meda nadai seringgit dah ditung bala menyadi kitai lagi. Laban 10 ringgit tu pun nadai. Laban ti 10 ringgit nya lenyau ba sebelah jalai nya. Ku lenyau duit ku 10 ringgit pia. Nadai kachau. Mesa ti ke 10 ringgit nya. Bah. Enti kitai meri kurang ke ari nya bala menyadi nya baka kitai ke meri ngagai kitai ngemis. So, kitai meri awak ke ngerinduka ati Tuhan. Ya. Kitai nemu diri empu kitai baka ni ka kitai meri ngagai Tuhan. Kitai malam tu meri peluang. Ngagai puchak kitai ke apa ke beri pasal ngagai M. Sida madah kami enda ngaga branch di menua kita. Aposol empu madah, Aku enda numbuhka gereja.